Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dare di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Ada bukan besan laki baru nyampe. Tukang jamu angin kenceng, Bang. Wah, kadang dong banyak yang busuk. Oh, jadi ada rombongan besan laki baru datang. Boleh dong, Bang, nih saya masuk. Enak aja lo main masak masuk, lo katanya dapur main masak masuk aja. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari, cuman tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas, Bang. Bang ambil korek nyalain pelita. Pelita terang di malam hari. Betul, betul. Kalau bukan lantaran Bang Indira yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Dwi bisa rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Oh, Indira? Oh, Indira atau Po Dira? Iya. Hei, ikan gabus, ikan rawe di Murun Desa noh banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lu bertanya. Po Indira di jalan karyawan 3 sini ada 3. Ada 3. Lapor. Iya ya. Bang Dwi. Jalan karyawan kan ya? Oh, Indira katanya ada 3, bener kagak nih? 1. Cuman 1 katanya nih. Dia doang. Kagak ada lagi, Bang. Oh, di belakang Alfamaret. Ah. Apa yang ada Indira? Umur 60 tahun tukang gado-gado. Bukan, kok Indira yang masih muda. Yang masih muda. Ah. Nih di belakang nih ada Indira, Iya. baru aja lulus SD. Waduh, kenapa ya aneh? Kok Indira sekarang jadi pengantin? Yang jadi pengantin. Iya. Pepaya muda merah warnanya kalau dimakan tolong lu buang kulitnya. Maksudnya? Kalau yang lu cari kok Indira namanya, cuma gue pengen tanya siapa nama minyak dan babenya. Nah, sebentar. Ya, jelas. Gue tanya dulu sama Bang Dwi. Iya. Bang Dwi, mohon maaf, babe dari Pok Indira siapa ya, Bang Dwi? Apa namanya? Bapak dari Pok Indira. Mas Slamet. Nih, Pak Slamet katanya. nih, namanya pengantin zaman now. Kenapa? Orang tua dipanggil nama. Pak. Pak Ya Slamet. kencengan dikit. Oh, kurang kenceng. Iya. Bang Dwi, kencengan dikit kalau perlu. Teriak. Pak Slamet. Pak Slamet. Berarti kita kagak salah. Iya. Ayo deh, kerung Main masak aja, main masuk tak dulu. Kembang putih, kembang setaman pohon salak banyak duri. Maksudnya? Hati Po Indira, ya Po Indira di dalam belum berkenan kalau lu belum penuhin persyaratannya. Ketawa lu. Ya salah. Iya. Bang, gue cuma